nuntakna hun tomcik kong gen dia. Ko unau 12 pha cih kong hong gen sese nuam i ngei maw? Unau 12 pha in tua lakah ka u ka naute hih dana la u khat bek om lo. Kei bek hi. Ka nuntakna uh ka ute a le ka en a, ka naute a le ka en a, kei a le ka en a. Hih hang hi bel ci keng, ahi hang ken ka nu ka pa lungkhamsak ngei lo. Ka nu ka pa simmawh ngei lo. Ka nu ka pa thanem nading gen ngei lo. Ka nu ka pa thangpaih nading bawl ngei lo. Ka nu ka pa nial ngei lo. Tua pen ka nuntakna a ka na neih, ka nu ka pa ka zahtakna le ka nu ka pa Pasian, leitung a dia Pasian in ah, leitung Pasian dia hong piak hi ci-in ah zahtakna le amau thu nial in ah amau lang a pang ngei lo ka nuntakna ah ka na paipih hi in. Tua ciah Topa nasepna ah a diakdiak in ah lamakai in ah kum 27 sung a nuam a haksa Topa in hong pangsak hi. Lapawlte a ding lamal khut tawh at a kipan in ah, tua ciah stencil cut a zomto in ah, tua zawh in ah online hong om in ah, WhatsApp te ah online ah social media khahkhiak hawmkhiak theih dong in ah, tua zah dong a khang a khang a Topa in hong pito in ah kum 27 sung Topa in lapui in hong pangsak, lamakai in hong pangsak in, ka hih theih bangbang ci-in a hamsa a nuam ah zong na taisia loin tua bang sung in ah lungtom a nuak cih bang a na nei lo hi. Tua pen kei hatna hi kei, Pasian hatna hi maw? Ka nuak lam thei lo. Full time pen mah ah khasum khat mah zong, paisa khat mah zong, sum pek khat mah zong a sang lo, a lawh lo a, kum 27 sung Topa in hong zang hi. Tua pen kei hatna hi loin Pasian hatna, Kha Siangtho hatna hong thopna ahih manin ka na nuak khak kisik lua ing cih pen a na nei lo in ah ka om manin ah, tua pen Topa tungah ka lungdamna mahmah hi. Tua ciangin ken minthan nading, keima minthan nading hih mi ngaihsun ngei lo e. Pasian in talent hong piak hi ci-in ah lungdam takin ah late Topa hong piak bangbang na gelhto, na atto zel in ah, tuni ciangin ah Pasian in ah la 200 val bang hong pia ta hi maw? Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciangin ah Pasian in ah talent hong piak, la lam, music lam, kha thilpiak hong piak, la phuah theihna lam ahih manin ah, tua pen ken thupi sim mahmah in, mi talent-te va eng lo e. Kei bawlung siam lo ka hih ciang bawlung siamte eng a tua lamah hun va piapia lo e. Kei pen Pasian in music lam hi cih pen maw, pomkip ngiat, tua pen thupi sa ka hih manin ah, a kuan a hong phawk loh hangin Pasian kei hong piak pen thupi hi cih pen ngaihsun in, tua pen thupi sim mahmah in, tua pen a Pasian a dingah ka kizat ding hi cih pen ka nuntakna ka na letkip gige hi. Mi talent hiam, thugen siam mahmah khawng pai ciang thugen siam ki-ut zel e. A thugen siam dingah hun tampi zong ken va lak kul lo. Bawlung siamte zong ut lua, badminton siamte, game siamte ut lua. Ahi hangah tuate a hun tampi ken va sumang lo e. A hangin tuate kei talent hi lo ahih ciang Pasian kei hong piak pen mah kei a hi, a minthan nading ahi kei zongin nuamsa ngiat ka hi ve. Tua ahih manin ah ka nuntakna hih dan a na zang hi ngei maw? Tua panin Pasian in nang hong zatna hang hih mah hi dei ve cih pen no thukhenna na neih theih uh leh tua hi in ci hi maw? Ken bel hih hang hi ci thei lo ngei. Ka nuntakna tua bangin ah Topa dingin na zang ing in, nu le pa zong pahtawi zahtak in ah ka nuntakna na zang ing in, ahi hangah hih la phuah siamna pen a khanggui a hong pai hi peuhmah lo hi. Pasian in ah a deihna bangah kei tung hong tunsak hi cih pen tuni in ah hong pulak ing in, hih kong gen mai in ah, kong gen nop pen khangthakte zong a kuakua hi zongin ah Pasian a dingah i nuntakna i zat a, i talent-te i thupi sim mahmah ding hi. Pawlkhatte la siam lo napi zot hak mahmah, music siam napi zot hak mahmah, kingengkaisak in ah biakinn a kuan ding nangawn zong a kuan pahpah lo in ah a buaihuai mahmah maw, lasinna tuah teng zong na tuak to ve. Huci bang i hih leh cu Pasian hong zang thei lo mai thei hi. Tua ahih manin i talent-te thupi sim ni, pawlpi a ding, Pasian a ding i zat ding. Tua ciang i hihna khempeuh kithupisak loin, nuakte, kithupisakte, minthannate zong a, tuate khawng nuak hiam khawng cing loin ah Pasian a dingin ah kuhkal takin ah i kizang ding ahi. Tua hi leh Pasian hong zang thei hi cih pen kong gen nop hi. Hih ci teng in ah kong gen dia, lungdam ei, gen khial om leh kingah kimaisak ni hang in ah, Pasian in ah ka nuntakna hong pina tungtawn in ah thupina, minthanna, pahtawina khempeuh tang ta hen.